Isaiah a lian 49. Topa nasempa, minamte khuavak. Tuipi gei-a om gamte aw, ka thu ngai un. Gamlapi-a om mihingte aw, ka thu ngai un. Ka suah ma-in Topa in kei hong teel a, ka nu sungah ka om lai-in amah in keima min hong pulak khin hi. Amah in ka thugente namsau hiambangsak a, ama khut tawh keimah hong hu hi. Amah in a kinawtngil thaltang bangin kei hong bawl a, a hiamsa in zat pah dingin a thallawng sungah kei hong koih hi. Amah in kei kiangah, nang pen keimah hong kiminthansak nading ka nasempa Israel na hi hi, a hong ci hi. Ahi hangin keimah in na ka sem a, ahi zongin a kimanna om lo hi. Ka thatang khempeuh ka beisak a, ahi zongin bangmah ka tangtun kei hi. Ahi zongin Topa in a manin na hong sem ding ci-in ka muang a, ka sep thaman hong pia ding hi ci-in ka um hi, ka ci hi. Ama kiangah Jacob kipaipih kikin, ama kiangah Israel-te a kikaihkhop theih nadingin Topa mai-ah kei hong kipahtawi a, Pasian pen keima thahatna suakin, ama nasem dingin ka nu sung panin keimah a hong piangsak Topa in tu-in thu hong gen hi. Amah in Jacob minamte a lamto ding le a suakta lai Israel mite a ngei uh a bangsak kik dingin keima nasem na hihna pen a baih lua mahmah nasep ahi hi. Keima hotkhiatna in leimong dong a phak theih nadingin minam dangte tungah khuavak ahi dingin nang kong pia ding hi, hong ci hi. Israel a honpa le ama siangthopa ahi Topa in nakpitakin simmawhna a thuak minamte in a muhdah gamukte nasempa tungah nangmah a hong teel Israel-te siangthopa, a thuman Topa hangin mite na hotkhiatna thu kumpite in a muh uh ciangin zahtakna tawh na mai-ah hong ding ding uh a, na mai-ah uliante hong kun ding uh hi, hong ci hi. Jerusalem phutkik ding ciam. Topa in ama mite kiangah, note hotkhiat ding hun a hong tun ciangin maipha kong pia ding a, huhna nong ngetna uh kong pia ding hi. Note hong kemin ka hong hu ding a, note tungtawnin mi khempeuh tawh thuciamna ka bawl ding hi. A kinusia na gam sung uhah note kong tengsak kik ding hi. Thongkia mite tungah hong paikhia un ci-in khuamial sunga om mite tungah hong pusuak un ka ci ding hi. Amaute pen lam tawntungah an a ne, mualpawn a sang munte khempeuh ah nuamtakin a gamta tuute tawh kibang ding uh hi. Amaute gilkial loin dangtak lo ding uh a, huihsa le nisa in amaute sukha lo ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute a hehpihpa in amaute lamkaih ding a, ciktui kiangah amaute paipih ding hi. Keimah in ka mite adingin mualliante kantanin lampi ka ziksak ding a, ka lam lianpite ah phung ka ciang ding hi. Ka mite a gamlapi panin hong pai ding uh a, leilu lam gam le nitumna lam gamte panin amaute hong pai-in, pawlkhatte leitaw lam Sine gam panin hong ciah ding uh hi, a ci hi. Vantungte aw, lungdamin lasa un. Leitung aw, lungdamin diang in. Mualliante aw, lungdamin lasa in awngkhia un. Bang hang hiam cihleh Topa in ama mite hehnem ta a, gimna a thuak ama mite hehpih ta ding hi. Ahi hangin Jerusalem mite in, Topa in eite hong nusia khin a, hong mangngilh khin ta hi, a ci uh hi. Ahi hangin Topa in ama sung panin a suak a tapa a hehpih lo ding zahin nupi khat in ama nawi a teep naungek mangngilh thei ding ahi hiam? Hihte nangawnin mangngilh kha thei ding a, ahi zongin keimah in kong mangngilh kei ding hi. Jerusalem aw, ka khutpek sungah nang kong gelh khin zo a, nang ka hong mangngilh ngei kei ding hi. Nang a hong lam mite in Nang a hong susiate nuaisiah khin ta uh a, nang hong siasakte nang kiang panin taikhia khin ta uh hi. Na kimkotah khuadak tohin lam uh in, na mi khempeuh hong kikhawm uh a, nangma kiangah amaute hong ciah uh hi. Kei pen a nungta Topa ka hih mah bangin na mite khempeuh hangin nang na kisial ding a, mothak in kizepna-in a zat bangin amaute khempeuh na zang ding hi. A kisia, a kinusia khinsa nangma munte le a kisusia nangma gam pen nangma tungah a teng mite adingin tu-in kawcik lawta ding a, nang hong valhtum mite gamlapi-ah om ding uh hi. Na kikhen hun uh salin a om sungun a suak mite in nangma kiangah, kote adingin mun kawcik lua hi. Ka om nading uh mun hong bawlsak in, hong ci ding uh hi. Tua ciangin na lungsimah, kua in keima adingin hih mite hong hinkhiatsak ahi hiam? Kei hong kinusia-in tang awlin ka om a, salin hong kikoihin hong kipaikhiatpih hi. Hihte kua in hong khoisak ahi hiam? Keimah guakin hong kinusia hi. Tua ahih manin koi lai panin hihte hong piang ahi hiam, na ci ding hi, a ci hi. Topa Pasian in, en in, minamte tungah ka khut ka lamto ding a, mite tungah ka lim ka lakto ding hi. Amaute in a ang sung uhah na tapate tawi-in hong paipih ding uh a, a liangko tung uhah na tate hong pua ding uh hi. Kumpite pen nang hong kem na pate hong hi ding a, kumpinute pen nang hong khoi na nute hong hi ding hi. Amaute in a maitang uh leilak ngatin nang kiangah hong kun ding uh a, na khe-a leivui bangte a liak ding uh hi. Tua ciangin kei pen Topa ka hihna na hong thei ding hi. Kei hong muangte maizum lo ding hi, a ci hi. A thahatpa kiang panin nate kilakhia zo ding a, thukhauhpa mat mite kihonkhia zo ding ahi hiam? Topa in a thahatpa mat salte kilakhia ding a, a thukhauhpa na kilakhia ding hi. Nang hong dem mite keimah in ka dem ding a, na tate ka honkhia ding hi. Nang hong nengniam mite pen amau satak mah ka nesak ding a, zukham bangin amau si mah a kham ding uh hi. Tua ciangin kei pen Jacob vanglianpa, nang hong tankhiapa, nang hong hon Topa ka hihna mi khempeuh in hong thei ding uh hi, a ci hi.